Pentecost akiti teng le Greek pao ahi. New Testament Thulhun Thah hi Greek pao a ana kijih ahi. Thulhun Lui, Old Testament hi Hebrai pao a ana kijih ahi. Amasapen a chu. Hijeh a chu Pentecost akiti teng le Greek pao ahi. Ipi tina ham ti chu isei tauvin jingkah. Ni 50 lhin ni, ni 50 chan ni, ni 50 alhin nikho, tia abailam tah a sei ahi. Israel ten kut sagi anei u ahi. Israel ten kut anei ho hi ajeh khat um a, akoudoh khat um a, Pathen in kut hi ana pe ahi. Tekahnan, Lhambuh kut, kut sagi lah a, Lhambuh kut jong hi khat ahi. Lhambuh kut hi ibola Pathen in aman diuva thu apeh ham iti ahile, Egypt gam a kona Canaan gam ahin jot uva, kum 40 jen chu gamthip gam a ana khosa uva, ahung kitolnauva, Canaan gam alhun masang seuva, lampi lambom a, lhambuh ana kisot uva, hitia chu ana khosat ji bou chu. Lampi ahin jotnau, Pathen in ahin puihoinau, melchihna a chu Lhambuh kut ana man jin ahi. Kalchuh kut, kut sagi lah a khat ahi kit ahi. Lhambuh kut khatna ahin, ani channa Kalchuh kut ahi. Sappao a Passover, kalkhup tina ahi, kalkhup. Hiche kut hi Pathen in aman diuva thu apeh lona pentah chu ipi ham iti ahile, Egypt gam ahin dalhah diu jan a, akhut bang uva, kelngoi thisan anu uva Israel ten Pakai vantil ahung phatna chu, akhut bang uva, akhut khom uva, kelngoi thisan akinu jeh a chu, Pakai Pathen chun achop khum a, abanchal a. Egypt mite in avet le akhut bang uva, kelngoi thisan akinu lou phatna chu, Pakai Pathen chu sunglutna, sunglhah a, hiche insunga apeng masapen cha chu atha ahi. Hiche Egypt gam a kona ahin puidoh uva, Pathen in Israel mite akalkhum a, ahin so, ahin huhdohna pa chu, melchih dinga chu Kalchuh kut ana man ji ahi. Abana gasei dinga, kut tamtah um jongle, hiche ho chu ihet thei diuva kasei in. Cholso lou changlhah kut, kiti khat um kit. Cholso lou changlhah kut. Chol chu eihon het thei diuva chu soda ahi. Puri ikan teng ule, ata moida imeh teng ule, soda kilhah ji ahi. Ibola kilhah ji ham? Changlhah khu apomna ding, changlhah khu aletna dinga khu soda kilhah ji ahi. Cholso lou changlhah kut chu Pathen ibola amansa ham itile, hiche kut sunga chu changlhah nahon diu, changlhah nasem diu. Hiche changlhah lah a chu soda nalhah lou diu, chol nalhah lou diu tina ahi chu. Ipi bola hichu amansa ham itile, changbong toh chol chu napeh, nachohal lou diu tiu. Nangho jong thilse, chonsetna, anet aboh, chongitlouna, chonditlouna jouse a kona nakikangse diu. Cholso lou changlhah tobang a thengsel a hinkho naman diu ahi ti chu aseipeh nom jeh a chu, cholso lou changlhah kut jong namansa ahi. Kalchuh kut chu hapta khat aman u ahin, ni sagi aman u ahin, Sabbath ni a kichai ahi. Saturday, amaho Saturday a kichai ahi. Sabbath ni a kichai ahin, Sabbath ni a akichai le, ajinga pat na chu nikho asim diu, hapta sagi asimdoh diu, hapta sagi chu ni 49 atan ahi, 49 days. Akit teng le ni 50 lhing ding ahin, hiche ni 50 ni teng le nahon Pentecost naman diu ahi, ti chu Pathen in Leviticus bung 23 a chu thupeh apeh ahi. Kut ho vang chu hapta khat cheng aman u ahi. Pentecost vang hi only one day, ni khat bou kiman ahi. Hiche Pentecost aman teng ule ipi abol diu ham iti ahile, honso ahin poh diu. Alu kahepoi, kopi kahepoi, changmai, bepai, squash, ajat chom chom, akihinsona diuva, hon le lei abol uva kona, ga masa ahin poh diu, ating le kilhaina dinga, chang hitahtah, nin hitahtah ahin poh diu ahi. Hichu chu Pentecost ahi. Ipi bola Pathen in Pentecost amansa ham iti ahile, gam leiset chu koi a ham? Honso louso chu koin akehdohsa ham? Nakihinso nau chu koi a kon ham? Changga, minga, hinsepdoh chu koi ham? Pathen ahi. Nakihinso nau hi Pathen ahi ti ageldohna diuva chu Pentecost hi amansah. Mi tamtah in Pentecost hi a meaning ahetlou. Israel te banga chun eihon gamasa jong itoh tapouvin, gancha jong ihin kai tapouvin, chang jong ihin pu pouvin ahi. Ahinla Pathen in tunia eiho koma adei hi ipi ham tile, amasapen a hope so. Tulai secretary pan ahin sim ta. Kipa um e. Hiche sanga jong chu itamto cheh nalai diu ahi. Government service jong hung tam cheh cheh intin, Pathen in phatthei boh untin. Atin le sum le pai holnau jong vang le ham kichang intin. Tuni lha a kiphong sanga, 2000 sanga tamjo, 10000 gei ho jong in phah diu ahi, kitaona igeldoh diu ahi. Tuni chapang ho koma kasei. Suna kakikhop uva chun missionary box jong hi mang ji ahi chu. Gucha ho aguh jiu chu. Gucha khat chun lou khat aduchatna, khamna thei aduchat teng le mi jong atha ngam hi chu. Aneh pouva ahi. Missionary box jong mang ji ahi chu. Hijeh a chu hope som ipehna bang uva ani channa ahi missionary box. Ahoi keu seh hilouvin, asunga jong hi Pathen natohna dinga sum ihet ji diu. Ichateu jong ihetsah diu. Insung maicham bolte jong ihetsah diu. Hiche Pathen in eiho a kona adei ahi. Hope som ipeh teitei diu ahi. Leiset chunga gucha lah lah a gucha leng pen hi koi ham? Hope som pelou ho hi chu. Amahon mi aguh lou pi amahon. Amahon koi aguh ham? Pathen aguh u chu. Pathen achom u hi chu. Hope som pelou kiti tijat antah khat. Adih tah a, government hitah tah, private hitah tah, dukan hitah tah, thapai a hitah tah, ibol teitei diu ahi. Ani chan ahi. Hope som, missionary box. Doctrine thu thu kasei nom lou ken tuni ahi. Eiho context a, ijui diuva pha, ibol diuva pha hi, Pentecost ni a pat a ipat diuva, abol lou lai kasei. Athum channa chu, houin kai. Tunia, atahsa jong dammo lou, akeng jong bai lou, akhut jong chatmo lou, amit in jong kho hoitah a amu, adammona umlou, ahivang houin kai lou. Hiche, aboi aboi. Mihem hina a chun, ajat chom chom um nante. Idammo jeh a, ihouin kai nom lou jong um intin, ithachol jeh a houin kai nom lou jong um intin, itoh ding tam jeh a houin kai nom lou jong um intin, jingkah kasei banga, thusei laso ipi jong ngailou ngai, thuduh dah jong seidoh ji lou te, lunggel um mai thei. Ahivanga kaseidoh nom pen tah hi, houin kai hi, mi jeh in jong kaha gel behseh pote. Ken jong abang bang le kana gel ji, kaloinun hah poi ahi poi. Houin kai jeh a chi masanga khu, koi ham thusei ding tia kaga doh cheh cheh ji chu. Kaga doh ji chu. Thusei ding chu. Kalung alut lou a kalung, kachi nom behseh ji lou chu. Ajeh chu houin sunga pung ni katou ding kati chu mo phu lou chu. Ahia chu thusei hon jong hoitah a kigot ji diu. Lasa hon jong hoitah a la isah diu, nute ho chu uniform aga bol uva, nal tah sah chu na. Chapang hon jong hoitah sah, hon ngailou ma chu. Ngailou ma chu. Iphat suhmang lou ma chu. Thusei hon jong hoitah a sei ji diu ahi. Houin hi mi ilunglut sah diu. Houin hi hotel tabang chu, hotel. Restaurant tabang chu. Hotel a khun che in lang, puri jong min lou, hawai jong min lou, cha jong bonoi, lipen tung jeh, kon ajot kit doh. Houin hi hotel tabang chu. Bu jong tui ding, mei jong tui ding, theng jong theng ding, atil min ajot. Tachu hotel tabang hi. Hospital tabang chu houin hi. Doctor iche teng le, nurse ho jong duhdah lou. Doctor jong aphat cha um lou. Mi jen ji jong helou. Mi kap ji jong helou chu, kon ajot ding. Hospital tabang hi. Hia chu hospital a chu, doctor akitup ma, ateng le, nurse ho akitup teng le, min ajot hi. Lou akim teng le, ajot hi. Hitabang a chu hospital, houin hi, hospital tabang ahin, restaurant tabang ahin, ateng le, hiche hi, hotel tabang hi, gel uva, hoitah a bol diu ahi. Houin kai thaset lou diu ahi. Pathen in angaichat chu, ama houna a, phat ipeh diu hi angaichat ahi. Athum channa. Ali channa a chu ipi ham itile, taona ahi. Billy Graham in athi ding kona chu news hon adoh chu. Thusoh hon. Kum 80 val Pathen na nantong in. Crusade nabol teng le mihem asang, asang apengthah in. Ajeh ipi ham adoh uva ahile. Billy Graham in ajeh thum um e ati. Ajeh. Crusade alolhinna ajeh thum aumin, akhatna hi taona ahi. Anina jong taona ahi. Athumna jong taona ahi. I insung uva kipana, lolhinna, lungmonna, chamna jong taona a hung kipan ding. Houin sung jong taona a hung kipan ding. Hijeh a chu taona hi itahsa lou diu ahi. Bible simna. Kei jong kalhahsam. Oi, Bible hi isim lou. Korea a kache uva chu kamudoh khat chu. Chapang hi tahtah, alen hi tahtah, houin a hung jouse chun Bible asa asa chu amaho Bible ho. Langkhat English, langkhat Korea pao. Korea te English ana sam chu, achu English langkhat, langkhat Korea pao. Chapang hon jong Bible hoitah sim uva. Pencil, pencil a underline abol uva, akijih doh cheh cheh uva. A Bible chu ivet na hile, kau jeng ahi. Ajih pol jeng ahi. Bible jih pol chonset lou pi chu ong Pathen lunghang hi ven tan jih pol ta. Jih pol lah lah di ahi. Chun Bible isim lou jeh uva hi. Bible thu het lou. Hia chu Bible simna lama jong hahpan a ipan diu ahi. Achaina chu thilpha bol. Thilpha bol. Genthei kithopina hi tahtah, maljin lemna hi tahtah, panpi ngaicha panpina hi tahtah, dammo vilna hi tahtah, atengle sopi sanggam loi le gol kithopina hi tahtah, mi taopina hi tahtah. Hi thilpha bol jouse ahi. Pentecost ni ahi. Pathen in angaichat chu ahi. Ti ban seidoh nom in ahi. Hiche chu Old Testament a Pentecost aman nau thu ahi ne. Tuni a achomcha isei diuva kadei chu New Testament Pentecost. Tuni a hi New Testament Pentecost. New Testament a hi kalchuh kut amang ahi. Old Testament tabang ahi. Pakai Jesu jong chu Jerusalem a chu kalchuh kut manga che chu. Calvary ajotna ding last week ama a dinga hapta dukha pen hita chu. Kalchuh kut hapta chu. Pakai Jesu jong kalchuh kut mang dinga Jerusalem a che ta chu. Kalchuh kut hapta ahi jeh a chu, kalchuh kut mang dinga ache le Friday ni a chu Calvary Cross a thi a. Friday ni a thi a, Sunday jingkah a chu thoudoh ta chu. Pakai Jesu kalchuh kut sunga thi ahi chu. Hijeh a chu Easter Sunday jingkah a thoudoh a, akichu Monday a, Monday a pat a chu hapta sagi hin sim uva ahile, tuni nikho hi ni 50 lhin ni. Easter Sunday akichai a, ningthouka ni a pat a hin sim ule, tuni nikho hi ni 50 chan ni. Pentecost. Hia chu Bible a asei chu Pakai Pathen in vana kaldoh masanga chu, nanghon Jerusalem ana dalha hih un. Pa thutep keiya kona najah u chu ngah jing un. Solchah bung 1 chang 4 na chu asei. Ana vah koi le hih uvin. Keima vana kakaldoh jou tengle nangho ana vah thang hih uvin. Ana pampeh hih uvin. Jerusalem a ana um un. Keima Lhagao Theng kahin sol ding ahi. Ana vahdoh hih uvin ti chu. Hijeh a chu Pakai Jesu vana akaldoh jou a pat a chu Jerusalem dalha louva seijui um uve. Ipi ngau ham? Pathen thutep ngau. Lhagao kipuhlhah ngau. Solchah bung 2 hin sim tengle Lhagao Theng hung kumlha ta chu la. Bung 2 na, chang 4 na a chu. Chuin amaho abonchauvin Lhagao Theng adimset tauvin ahi. Lhagao Theng iti hung kum am? Number one, hui hatah hung. Hui hatah hung. Old Testament isim tengle hui, wind, hui hin ipi vetsah ham? Pathen Lhagao vetsah, hui hin. Ezekiel lam isim tengle hui hin ipi vetsah, Lhagao vetsah. Hijeh a chu Pentecost ni a Israel miten, seijui hon Lhagao anga nikho uva chu, indon chungnunga chu mi 120 kikhom a chu, 120 kikhom a chu. Pathen Lhagao chu gimnei tah hung ta, hui hung ta chu. Hui in avetsah chu ipi ham tile Lhagao ti chu. Pathen Lhagao hung kum suh ta chu. Ani channa meikong, meikong. Meikong bangin ahung leng ahi, meikong, fire. Old Testament isim tengle meikong in avetsah khat um kit. Meikong in avetsah hi ipi ham? Thilse le thilpha kikhenna ahi. Sana akigo teng le, sana jong khu meilah a ago uva ahile, anen a jouse akah jun a, aum sunsun khu, sana thengsel pa khu um ahi. Mei kiti teng le, anen abung ho jouse pam paidohna, anen jouse suhthengna meiko. Lhagao ding ahung kum hi, ilungthim uva lhagao buh, ilungthim uva chonsetna lhagao, ilungthim uva Pathen deilou igeldoh jouse uva kona, ikikangse uva, hinkho theng iman diu pa ivetsah ahi. Athum channa, lei ati lei. Meikong chu iti um am, meikong chu mihem alei banga hi hung kijun lha chu ahi. Vana kona hi meikong chu lei tabanga te hung um a chu. Ipi vetsah nam iti ahile, Lhagao Theng in na anatoh ding, Peter chunga na anatoh ding, seijui ho chunga na anatoh ding, pao chom pao ma anatoh ding. Hiche kal, hiche Pentecost nia kikhom ho chu ivet na ahile, gam 11 a kona kikhom. 11 countries. Pardes gam a kona, Mesopotamia a kona, Rome a kona, Syria a kona, Laodicea a kona, gam 11 val kikhom a chu Jerusalem pumpi, Jerusalem puma chu. Gam chom chom a kona, chitin, namtin, paotin kikhom ahi. Ahivang Pakai Jesu asei banga chu Lhagao Theng hung lut phat na chu Peter hung dingdoh a, unknown tongue, pao chom anatho ta chu. Hetlou pao anatho chu. Hetlou pao anatho phat na chu, country 11 a kona hung kikhom, apao khatcha kibang lou. Ahivanga chu, angai jouse chun, ama ama pao a kija chu. Miracle chu. Thil kidan chu. Tulai mi khat te, lai Tangkhul khat hung ding le Tangkhul pao sei le kham he ding a. Ken jong Tangkhul pao kahet lou pi chu. Khatchan het lou diu chu. Ahilou le, Nagaland a kona, Angami khat hung hen lang, hung dingdoh hen lang, Angami pao thu sei het lou diu chu. Hitabang chu chu. Ahivang Pentecost nia chu, Peter hung dingdoh phat na chu, thu anasei ahile, pao chom pao ma kikhom ahi vang uva chu, ama ama gam cheh a, apao cheh a kija chu. Ken jong Thadou pao a kajah ding. Hmar pan jong Hmar pao a ajah ding. Paite pan jong Paite pao a kijah ta chu. Pathen Lhagao toh. Chu Pentecost nia thilsoh ahi. Hiche meikong lei banga ahung hi avetsah khat um kit. Mun chom chom a Pathen thu akisei phong ding pa hi lei chun avetsah. Ahia tunia lhang chu Pathen thu kisei tai na. Pathen thu kisei ding hi, vannoi pumpi a, Jerusalem a kona, muntin gamtin a Pathen thu, hopjal a aum ding, seiphong a aum ding, kolto, kollu, aboncha, Pathen thu alhun ding hi avetsah ahi. Hichu kasei chu New Testament, Pentecost ahi. Hiche nia chu Peter in thu asei ta. Peter hinkho kikhel dan dan chu kidang ahi. Pakai Jesu amat jan uva chu aga jui chu, aga jui chu, aga jui lele chu. Numei khat um intin, chu numei khat Peter jah a chu, nang jong Galilee mi nahi chu na, nang jong Jesu seijui nahi chu na, tile Peter in, hey, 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 kahipoi, kahipoi, ken ama kahepoi. Kicha ahi chu Peter chu. Koi masanga kicha ham? Soh numei khat masanga kicha, tui vel ahin phut chu. Thum vei kicha ahi chu Peter, asei le chu. Ahivang Pentecost nia chu Lhagao Theng ahung chuh phat na chu, kicha lou pi chu la. Pharisee ho, Saddukai ho, dantusun ho, thempu len ho dimset na. Nangho nahiu chu, nangho nahiu chu, Jesu Christa khenbeh a nangho nahiu chu. Akosan, akosan jeng chu. Kichatna ti behel ta chu. Lhagao Theng adimset masanga vang chu kicha. Pentecost nia vang kicha talou chu. Lhagao in na atoh a, hiche nikho a chu mi 3000, 3000, mi 3000 in Pakai Jesu atahsan uva, baptize achang uva, New Testament houbung, New Testament church kiphudoh nikho hita chu. Tunia houbung um ta hela. New Testament Pentecost nia hung kiphutdoh New Testament church houbung tunia hi um ata le. So, Pentecost hi Israel te hitia hi agel atahsan. Egypt gam a kona ahung kitoldoh uva, Pathen in Mosi akouto uva Sinai mol chunga. Sinai mol chunga ni 40 le jan 40 akimutopi a, Pathen toh Mosi kihou uva. Hiche ni 40 le jan 40 sunga khu Pathen in Mosi dan ape, dan, Torah. Lhangpi a sei dingin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Hiche Mosi lekhabu nga ho hi Pentecost ni a hi Pathen in Mosi apeh ahi, Pentecost ni a kipeh ahi ti hi Israel ten atahsan ahi. Kasei nom chu Old Testament Pentecost ivet ahile dan chu songpheng chunga kijih, lekhapheng chunga, savun chunga kijih. New Testament Pentecost vang hi Pathen in athu hi ilungsung uva ajih. Hallelujah. Ilungsung uva kijih. Pathen thu hi lekhapheng a kijih maimai talou pi chu ahi. Ilungsung uva hi ajih lut ahi. Ajih lut ahi. Hijeh a chu tuni a achaina kasei nom chu Pentecost ni a igel thupi pen diu ipi ham? Lhagao Theng kibuhlhah nikho. Old Testament sim teng ahile Lhagao chu hung kumsuh jeh a Samson chunga chu atoh ding achai teng le Lhagao Theng lengdoh kit ji chu. Saul lengpa jong chu Lhagao Theng aumpi a, Lhagao Theng in adalhah kit chu. Ahinla New Testament a hi ipi ham? Lhagao Theng chu Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa a kakisan teng le Lhagao Theng kasunga hung lutna avel a eidalhah lou ta. Old Testament a vang chu hung kum a atoh ding khat achai teng le Lhagao in adalhah kit ji chu. New Testament a vang chu Lhagao Theng Pentecost ni a ahung lutna pat a chu pengthah chate lungthim a cheng ahi. Ahat hat lou chu eiho khut a kinga ahi. Lhagao in aumpi ahi. Ahile, last point. Tuni Pentecost lhang kichoi mang tauve. Ipi phatchomna nam? Houin khen ikhen diu ta chu. CD ho jong kile diu ta chu. Nu le pa ho jong kile diu ta chu. Tuni lhang kichoi a Pentecost iman nau hi ipi aphatchom ding um em? Hiche pa hi thupi ahi. Galatia bung 5 chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, cham, thohhat, phatna, kitimthem, lungnem, eima chang kitimthem. Galatia bung 5 chang 22 a khu, Lhagao ga ko jeng na chu ko. Ipi ham, Lhagao ga chu. Hiche Lhagao ga ho chu inei lou uva ahile, Pentecost hi 500 vei mang jong leu hen kal lou ding ahi. Galatia bung 5 chang 22, Lhagao ga vang chu ngailut, ngailut la. Christian kahi kiti a, ihin ikom kingailu thei lou. Christian kahi kiti a, isopi kingaidam thei lou. Christian kahi kiti a, iji icha kingailu lou. Christian kahi kiti a, Pathen natong kigel kho lou kiti chu. Alhem. Lhagao kibuhlhah nikho a chu, Lhagao ichan uva ahile amasapen tah chu, Lhagao ga, thimphung tabang hi chu, haithei phung tabang hi chu me. Haithei phung, aga tamtah mai chu, aga khat chu, ngailu, ei ngailu chacha bou ngailu tilou pi chu. Kingailu kiti leiset chunga ding thupi pen tah. Bible in asei em? Tahsan aumin, kinep aumin, ngailut aume. Hiche thumna chun, ngailut achungnung pen ati. Ibola chungnung pen ham? Tahsan jong chamkim ding, nikhat teng le. Ikinep nau jong chamkim ding. Ngailut avang chu, leiset a jong cham, angahna umlou, vangam a jong angahna umlou. Ikinep nau jong, nikhat teng kichai thei. Itahsan nau jong kichai ding. Pathen leng lhun teng ule. Vangam lut teng ule, vangam adang ipi nga ngai ding o. Tua hi vangam kineppiu chu, vangam ilut teng ule, vangam adang ngai talou pi chu. Ikinep nau chamkim ding ta. Angailut vang chu, vangam a kho cheh cheh, sang cheh cheh nau. Ngailut chungnung pen. Lhagao ga vang chu, ngailut ati. Ani channa a chu, cham ati. Kichamna, peace. Eima lungthim chamna. Pathen toh ikichamna. Mihem toh ikichamna. Pathen toh kichamna adunglam, adunglam. Akitungjang lang. Achunglang Pathen, kakiu chong hi, anoilang. Kakhutmu khu, achunglang, akitungjang hi. Pathen toh nang kikah a kichamna. Apheilang, nang toh, nasopi nasanggam, naheng nakom kichamna. Chamna kiti hi thupi tah khat. Abana, kipana. Kipana kiti hi, sum a kichu theilou. Kipana kiti hi aman tah peh tah. Amasa a keima kasei tah. Tulai koimacha, mi jeep jong thangse lou, mi car jong thangse lou, mi building jong thangse lou, atang mi neilou tah tulai. Mi athangse na hi ipi ham? Kipana hinkho, insung nom, kingailu insung, chamna insung khu, mi thangse pen. Ajeh chu sum a kichu theilou. Tachu chamna jong thupi tah, lhagao ga khat ahi. Abana chu thohhat. Eiti vang chu mi lungchom kijo. Nang na lu jong le. Kitu ha mo. Min nei be khat na be in, phat phat ni vei be ding. Min ei seiset le, in som vei seiset ding. Hiche chu, ngihang lungthim chu, ngihang. Gangsa lungthim chu. Pakai Jesu, lang beh uva ahile, lang bopi ti chu. Thoh hat. I chung thu min agilou va asei jongle, thoh tuntun ngai a. Ei seiset le thoh tuntun ngai a, i o hin he kati chu. Min chana ei seiset en. Ko pru mo chana seiset mi ti chu. Chu thei lou. Ya thoh hat. Tahsa lama jong thoh hat. Lhagao lama jong thoh hat. Mi hepi. Hepina. Hepina kiti. Agenthei khat. Eimite phatmo dan dan hi. Mi sanga uicha in se jo. Mi sanga uicha i khohsah jou chu. I sopi sanga khat chu neh ding khat cha kipe ngat cha lou, ahivanga chu uicha dinga chu he khat te. Aja ja kipan khat kipai ngat cha chu. Datmo um tah mi vang ki chu. Hepina kiti bei ding chu. Ahung ga, ahung valut jongle, genthei valut jongle, kivet da a, kisol doh loi jeng tabang khat na chu. Ahao khat hung valut le, hung tago, hung tago, kati, hung tago, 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 chibai, chibai, chibai. Chai na ka chai na tau kiti chu. Ahivang i dinga pachom lou khat hung valut na ahile, apotdoh kha kinga del. Hepina umlou chu. Lhagao ga kiti mo thu vang. Hah vang jeng. Ahah vang ahi, lhagao ga. Abana chu, eima chang kitim thei. Self control. Akoh chan ahi chu. Self control. Imit kitim ngai chu. Proverb lekhabu a, ama le ama kitim them pa chu leng som kigong khom sanga hat jo ahi ti chu. Nasa lou ong. Ama le ama kitim them pa, ama le ama kicontrol jou pa chu leng som, 10 kings, gam som kigong khom sanga hat jo ahi ti chu. I kam kitim ding, i mit kitim ding, i khut kitim ding, i lei i kam kitim ding, i keng kitim ding, i lungthim kitim ding, i tahsa kitim ding. Eima le eima i kitim jou teng le, vannoi pumpi a hat pen ki. Loi kitim umlou. Chonsetna lama jong kitim lou. Thilse bolna lama kitim lou. Control umlou. A brake bei tabang hiu chu. Lhagao mi vang chu kitim jou ding. Kitim jou ding. Aneh nom teng teng jong kitim a. Asei nom teng teng jong kitim a. Abol nom jong kitim a. Koi atim ham? Asunga lhagao chun, "Hey, bol te, bol te, bol te. Hey, ti Pathen thu lou pi chu. Bible thu kitoh lou pi chu bol te. Pathen cha dinga bol ding poi." I sunga lhagao chun eitim bou chu. Lhagao chu eitim chu. Lhagao mi chu akihe. Eima kitim thei. Koi leiset tahsa ngaichat lou, nei lou, nei lou, um duma. Mihem tahsa chun aneh nom, adon nom, abol nom, asei nom, anei nom, achina nom, dimset. Ahivanga hiche ho lah a chu aphacha cha hinam, adih dih hinam, atheng theng hinam, ti pa chu control. HBI, Hindustan a kakai lai Chennai a chu koi pu chun control, control anti ji chu. Control, control anti ji chu. Ka agel doh. Thu mo sei sei tau anti ji chu. Ka agel doh hi a chu. Imalam jouse a kitim thim ngai ahi. Hichu lhang kichoi a um u le nao te ho. Tuni Pentecost imat u hin Pathen a dinga kikapdoh nikho ahi. Pathen a dinga kipedoh nikho ahi. Ka inchen hoiya kona ham, Pathen a kon ahi. Ka damna hoiya kona ham, Pathen a kon ahi. Ka kho le ka veng hoiya kona ham, Pathen a kon ahi. Ka ji ka cha hoiya kona ham, Pathen a kon ahi. Hiche ho jouse Pathen nangin neipe hi, nanga ahi ti hi igeldoh u ngai jing ahi, number one. Achaina a, Lhagao Pentecost ni kibuhlhah nikho ahin, Pentecost 500 vei mang jongleu hen, Lhagao ga inei lou le akanna umlou ahi. Tujan a pat a hi, Lhagao ga koh ho chu ibel, imelchih diu, ikitim diu, ingailut diu, ithohhat diu, lungnem ipat diu, chamna inei diu, ingaidam hat diu, imajao sa ahi. Pathen na itoh diu hi ti kaseidoh nom intin. Chapang ho jong khangtou jing un lang, nungah pha pha, gollhang pha kisoh un lang, polamkai ho jong Pathen phattheina boh hen lang, inpipu, a insung mi bonchauvin Pathen in phatthei eiboh jing ta, kakipah e.